Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, khang hoi lai sul dingin, thahna ni athong lhung. Bepa, ama hi, Thangboi te nga bepa hi. Mana, Bentung pastor ama hi, insung mi pastor ahi na. Pu Ngeo, ama pu ahi. Apu te le, apa te la hi, apa te hi pasal 10 kai na. Khat um in, ni, Namong nu diu, pa hin na. Bilang ko sei, tubul pa, tubul pa he, mana, ni ko tin, anu, ahi, anu neo ahi, bana, ama yang apa te, apa neo ahi. Namong nu, anu, anu ahi, ama hi na. Bana, api, pi som na nga, ko sei ji nu ahi, ama hi. Kala pi ni ko na, ama hi. Kulanga, ko sen ku, kile ba kana hung, ex-MDC pa ji nu ahi. Pi ahi, bana. Ama hi, api hi, ko pa u ji nu ahi. Ti api len pen u, sunga Thangboi pen nu. Atu son ti ta na. Ye, na. Ka tu ti nu. Ai, api nu, api nu, api nu. Api pa, api nu, ti. Ka chu. Senu hon tin ni sang tha sang le, kipol khom ni jong le han. Insung lama. Kahin nau, kam nau. Anu koi kei va, pa koi va, kei va ti chu. Ka sei sei sei. Kei hi, kei jong, kei na. Pu neo. La pu na pa. Ka su, anu hi. Pa neo. Tin, tin, tin. Isei khel u, ibol khel u le. Pathen in kingai lam u tin. Insung lama. Nala ding nu. Insunga. Kan phun le chu. Sai tai tan te sei. Tun, nahung kinei te. He jingin Pathen lungsetna jalin Pathen in alang alanga taona toh thua ina galdot ho. Hitabang mun le nikho phat mu theina dinga ina taona ho Pathen in phasah jalin. Tunin hilai muna ikimuto kit un. Imakhovah a bol ding le toh dinga lom ho, pu le pa chonna toh Christian ihung lut uva, ichonnau ho tho thei ding le bol thei ta dinga Pathen in hinkho le phat pha alang alanga damsel a ikoi uva, u le nao ngailut cheng toh, hilai muna ikimuto thomsah tah jeh un amasapen pen i Pau Pathen thangvahna peu hitin, ipi jongle man le mol chungchang ho hung kisei masangin ijakai Pathen mapuina ichan uva, itoh diu, ibol diu jouse Pathen loupina hitheina ding le chadon khomna um ding jeh chun, Pa in phat ho jouse le chadonna ding taona. Nang taona phat ho jouse Pathen khut a pehdohna nei neipeh un lang chuteng le, hiti chun chadon toh man le mol ho chungchang hi na kihoulim ding tau tin na tun, Pa in phat in lahpeh ding kahin kou e. Taona mang jing u te o. Loupina le jana ding pa. Nachate hamna ngaiya kathum u Pathen. Phat le nikho, masa le nikho, amasa kangaipi kasei ho jouse u. Na vangbohna le ning noiya neikoi uva, sesa tuni ka kit nang nikho. Amun le amo le phat chan ta kahin ta diuvin. Hallelujah. Ahi. Alang, alang thupui imacha umlou, lungkham umlou, ka di koi pau ka Pathen. Hallelujah. Ahi. Hin kan pu le pa kon ni a. Agam kon tia kona, iti anga lungdon dinga kilom, sei dinga kilom, um dinga kilom ho. Ka khantou le ka kasaba ka vaipo cheng chan bol ding le tong ding kahi ta jeh in. Ka toh ka bol ho jouse Lhagao Theng kithopi na panpi na ngaichan a pamang tauvin kahi. Chuteng le ka puteu jong kimkei chan in ka pamang jeh in. Pute lang ahin jong, pute lang ka kihoukhom ding jangkhai jouse pana, pana toh ding. Na Lhagao Theng kithopi na ngaichan, aphat apam ding sa na, amin, Pakai sung na pamang tauvin. Amen. Sa, ni vei thum vei kimuto uva, lai mun a hi. Oh. Ipi jong le, bial ni bial thum na kimuto chu ahitan ahivangin, tunia jong hi, achaina ahi tah toh lona chu, insung mi ahung ding alom, phat danga chu ahile, alou thei lou kiti le, lungkham lha, vang lah ho chu, hung jou lou hin, tunia hi ahile, boncha kisukim tete ding ti deisah jal a chu, kahung u ahi jeh chun, hitia ka kimel hetna, insung a kona hung kibol toh lhonin keiho agam kon langa jong, neokhat, kiphonna hin nei ung katin. Kei jong kahet them lou jong le ka u te ho kahin kidoh ding hin tin na. Mun chom cha um ahi jeh chun kaga ha het them lou jong kha mai thei hin ahi ti jong le, ina kingai them diuvin, nupi te ho koma tin taona kahin nei masa in na. Amasa penpen in, chi dungjui hi, tou dungjui a kahin phon ding dei tai na hin chop kap le le nang kahai um dei hin. Tutua dinga, Lilian a dinga. Khat sunsun um hin ama loipa chu, kapa hin na, ama hi, Lilian a dinga ani na, Lilian pen agang, loipa hi, oh, agang hi. Chuteng le, hiche hi le, Houcha Pastor na, ahin Khengjang a um hin, Bungbal te mama hin na, ama hin kipuin kipa min eito pi un tin, thumna in hiche hi, apa Lian, tute anu Lian loipa na, lai, um hin, chuteng le, apa Neo, chuteng le, tua Lilian a da apa Neo mong mong na, hi in, kipa min, chuteng le, apa Neo, ama hin, apa Lian na, apa Lian hi, itan mong mong na kong na, hin, ito pi ta tin, kipa min, chuteng le, ama le apa Lian mama hin, Lilian a dinga, kipa min, ito pi tin, le jong le apa Neo, apa pen a dinga, Neo pen a hi te Lilian a dinga, oh. Chuteng le, apa Neo, lai, mama hin, apa Thang a hin, apa na, ama, apa Lian na, apa Lian, apa ama hin, chuteng le, Lilian a dinga apu mong mong na, apa te mong mong ahitai, apu Son ahitai na. Chuteng le, ama hin le kio, che, pa, ni, ani pe ama hi, ama se se ani na. Ni, ni, pa te na. Chuteng le, ama ni, ate pau chapa na. Be pa hi, amaho jong chanu ban loi tha khat in thum tiu le jan in ahol mo a. Hilang tin di toh, hilang tin di toh. Sapa boi a pai lou tha na chapa hi. Ai ti jong le. Mabana ijakai kimanchah het theina dinga chu chapa hi in sol in na. Ama chu thusei thei lou lai hi jeh a chu mi lah ding kha lou lai jeh a chu. Apa kei hi tubul hi jong lam sanggol kei hon na chunga jol kei hon jeh a chu. Ahung masat a pat a kin kan khel ji ji tan na. Tunin he, tin, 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 tin. Ano nang hung ting o. Tua anu teni khat hi anu Lian hin khat hi anu Neo hin na. Anu jo na. Oh, kei chu anu te langa ka gel hi ani. An jo nu kha ni hin na. Hiche chu kahet them lou hung mai thei kati chu na. Kei chun anu te dan a kagel jing ahi. Abana, pa hung ding o. Jong, nu te dol hi dan hi kei jong kahe poi na. Kei na nu te dol hi. Kahe poi na. Abana, ana hung ding o. Ama hi le, Lily na, anu mo mo pi na, nu hin na. Mi to tu tin, ha ko hung ti ko. Ama jong hi, anu te mama hi, anu le na. Anu, ha na hung ti ko. Tua, ama le anu le mama hi, anu le te hi ti tan ne, abana ha te. Ama jong anu le, Lily na anu le mama hi. Chi le benu na. Tutua ka bepa hung thei lou jeh chu benu le chapa hung ahi na. Kipa min. Hakim hung. Hakim ahi le laiya apa neo te, neo pen pa loi nu ahi na. Ken le. Ama le pa. Anu le mama na. Le. Tua dinga ama um sunga da anu le pen ahi tai na. Achun te hi jong le ama khel a chu anu le hi. Kina dinga, ijakai jouse a dinga, insunga dinga, ahan pen le nu le pen ba da kan pui u hi ti chu toh kan hetsah in tin na. Adang dang chahom he le, Lily na da, atah pen na. Lily pi pi la dinga atah pen he. Adang dang chu hung he nai ba, mun la tu lou jeh uva chu kiphong lou hin jong tin na pu ni mai hung kipe ti hung la mama cha ma he ti chu na. In het chit ve diu tan tin tua ka kiphong doh lou ho sese jong. Kipa min ti chang chu tunia dinga. Hilai insunga dinga, amu jouse chu alou thei lou kei jongle, amun a kamin ito lou kei chu, alou thei lou jep jep adol kham kham a chu iga tou khom in tin, seima bang adang ho chu olol in, jing nikho teng jongle, kihet thei tampi jong chu um tin, jou teng jongle, kihet diu pon, cinema ho pon, ma ho teng jongle, anam tai tin. Ipi jongle tunia keiho, pu le pa custom dungjuia chom ngai lou a chu, tunia hi, hitabang. Ina kitep nau dungjuia chu. Jing nikho teng le insunga tuna chan pi doh na kin kum ding ahi ta jeh a chu tunia hi. Pu le pa na chom na dungjuia chu man le mun ho thu ahi. Keiho in tunia hi hitabang. Chan diu ka mo diu. Ina hitabang. Custom ho chu ni mo diu. Program ho chu, tau tin, ipi jongle, insunga, helang, nupate insunga dinga thubul pen pen chun, kan pu ho, ka ga koi doh na diu, goda khat na, in koi doh tin, tuna chun, kan pu ho chu. Hijongle, u le pa te, na bol ngai bang uva chu chapang a kihin, bol khi, bol ding le, hethem lou jong tampi um ding, hijongle, hichu chu, koi chu hi tapouvin, phat masa lai, ding masa lai in, ana kiha hethem hijongle, nupa pipu khat ding hita jeh uva chu, hetkhel ho, bolkhel ho, hetlan ho um jongle, hitia chu, na kihethem to, hiti chu, Pakai mina, nupate koma taona kan nei masa ding tin. Tua hung lut, aban hung dinpi taro. Ama hi Lily na dinga apu na, anu sopipa. Tua dinga ya pa ka pu tin. Ipi jongle, u le pa chon na ngai dol in, amasapen in lutom le laisui dinga, tute kan kipu chu, hilang hin, hin chai dol, kipa men te. Tuna hi, biang nu kan ko cha hi, kisu mo se su se hi jongle. Lutom le laisui ding chun, tuni lang hin, in chai pi uva. Tuni a, laisui dinga, kahin pu hitin, jou teng le, bepa jongle, tubul pa jongle na. Ahung kipu ho hi ase abal a ipi ahoimo na um jongle na, hin ve uvin lang, ipi jong chi hi ahile, apa lutom dinga kahin pu uve ti chu, ka sen tin, teni hi, laisui le lutom ahitan, aban teng le, khi le dah dinga hung kipu chu, chapa hi hung choi to. Ipi jongle tunia dinga keiho in, pu le pa chonna a, hitia dinga chu, hitia kan pu ahitan, chuti le, min khai chu hin, na, min khai puma kan, chuti le, dah ding ahin, tulai phat in dah chu, kisu jongle, Mo a jep ta jia chu, kingailutna jal a chu, thu a in ta mo hi chi, thu a in a chu kihon jong, hichi, a khel a dunga hichi khel hi, kan pu hi, hichi toh ka ga sei tin na, chuti le tuni a, keiho, ko na va, ipi jongle, kiang ding a chun, anoi chu la, na ngai hi, Tulai in loi hi a hahthim tai na hoilang hoilang jongle atamjo, machine thahna lou ho hi ta diu hin atamjo hin, sum thahna le engine thahna nena lou ho hi ta diu hin gen lang hi kei behseh mo lou talou jeh chun gen khel ding hin sum kahin kou hin ti chu. Hiche hi 50,000 hi akiang dinga na. Kai da chu kahin po hin, chuteng le 30 pa hi le, jui dinga. Kahin po hi ti chu, ka sei tin. Le, tupa le bepa jong, simun pa tin. Hicheng hi tuni a dinga keiho in, nupa tena kahung na chung uva, pu le pa chonna a chu, iti, neilou kham kham a chu kahung vaito na hi chun, Hiche kan pu ho hi, thanan, alohan pi ho jong, ga vet tu lang, hiche hi tuni a dinga, chonna tola chu, custom chu kan ho va, hiche sum tham tak ta hin, sui, hi le ta ti ho hi, kan pu va, hiche hi ka vai ko nei ti chu, Nupate la kahung vaikon nau, cheng hi toh, hung vaikon kahiuve ti chu, alang alanga, pute, pite, haosa upa, ani agang, uva naote ho jouse anga hiche, kahung vaikon uve, cheng hi toh ti chu, kan tu a, kan tu tun, sunga, pu le be, hung kipo ho chu ni. Ka complain nom vang, lai choi ka complain nom. Hoi ka sa ngai na. Ei gen te. Abo mi han lang. Ahile, tua hi, nang, abona kikhom ahitai ti, abana, tua hi tol ding u, un, ti ho hi. Na, pa hi tu. Kathei pote. Sian kikhum le, che la le, amei kei ti chi. Thipi chang khat le amei kei. Chulou le, tangka sot ngam, ngam le la kei. Ka chi amei kei. Amen. Kan pu kham kham ho te, insung mite ho jouse in kipah tah a ngailutna nei tah a, nei sanpeh uva, nei pompi jeh un, nei tah a ngailu uva, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei un, ipi jongle, tunia dinga, hilai insunga dinga, kikhopna kikhopna chungchang a, phat hichan chun ana suchom tautin na. Seima bang kol langa chun, ngailut jal a thilpeh ponsil kipe te ho chun na. Kol langa ana bol tautin ti jongle, seima banga chu insunga bol dinga long, man le mol chungchang umna ho, keihon kan bol nau, kan lah nau a, kipah tah nei sanpeh u hi, keiho uncle sung ho jousen jong kakipah uve ti chu, achaina kaga sei tante na, kipah uve. Kol langa ikhat pai pai ta, na. Keiho chonna ho chu insunga in ho uva, bol dinga lom le sei dinga lom, toh dinga lom ho, in toh chai u toh lhonin, hiche tu khangthah a dinga kingailut vetsahna le, kibohsah to vetsahna jal a, ngailut thilpeh, kipetona program hi dei tan, tua hin, program aban ana jom pai jing u hitin, ipi hijongle, tuni in, hung gam ponte in, nupate insunga, anu apa, api apu, ani agangte ho, a u anao ho cheng, ngailut thilpeh, pon he neo chan chan jongle, ga silpeh ding, ga vepeh ding ti hi deisah ahi jeh chun, hiche kong kibol nau kham kham hi kahin bol diu hin tin, hiva hin, koi tabang, tua hung lhung lou lai in um khah uva, ahi jongle, akhel a la thei in um uva hijongle, insung mite ho, gam chet chet a i khat ding ti chu ni kiti min ajeh chu khom jing ding ahi tan. Hijeh chun, akin na thei lam lam a ina bol diu hin tin, hin kou pan tange na. Akhat na hin, tute in hitabang, nupate na, hung vaikon tol hon a, ngailut jal a, ponsil hin silpeh dinga, hung kideisah ho chu ahile, pasal langa hin tol u tin, pasal langa i tol chai teng ule, numei langa ana tol kit u hitin, tun pasal langa dingin, Pu Holkhosei, apu, ama hi, hilai a pon, a kisil dingin, kahin kou e. Tua kan seina banga chu, tua Lilin a dinga anu len pen ahitan, hijeh chun ama hi, tabang ngailut thilpeh pe dinga kahin deisah u ahi. Tuin anina in, Pu Holkhoma, hung ding mo tu le kipa ni te. Angana in, ang phat phat na nung. Nge, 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 kipang. Chule, agupna in, sagina in, Pu Holkhopao, agupna in, Pu Holkhopao. Pu Holkholen, apu. Kipamin, Pu Seikholet, Pu, kipamin te, Pu Seikholet, Pu. Akona in Pu Hemkhosei, apu. Gangte, Pu Hemsei. Asomna in Pu Jangkhothang, Pathen pa. 11na in Pu Lunkhomang, apa neo. Pu Lunkhomang, apa neo. 12na in Pu Thangzalet, apa neo. 13na in Pu Doukholal, apa neo. Pu Doukholal, apa neo. 14na in Pu Jamkhogin, apa neo. Pu Jamkhogin, apa neo. Nge, anoi nu hi jong le, ang pen pen in na. Amen. 15na in Pu Henkhomang, apa neo. Pu Henkhomang, apa neo. Abanin, 16na in Pu Jamkithang, apa neo. Jamkithang, apa neo. 17na in Pu Jamkhokai, apa neo. Pu Jamkhokai, apa neo. 18na in Janggolen, a upa. 20na in apa Thanghaolen, Thanglenhao, anaopa Thanghaolen. Thanghaolen, anaopa. Thanghaolen, anaopa. 21 na in Pu Jangkosei Tuchabul. Pu Jangkosei Tuchabul. 22 na in Pu Gaosonmang Pepa. 23 na in Pu Paominlen Apu. Pu Paominlen Apu. Tuibong. Apu na, Paominlen. 24 na in Pu Thanghaolen, Pu Thanghaolen. Pu te hi dan he, Pu Thanghaolen, Thanghaolen. Aloi mo, aloi mo jong na la tu bo. Tame tun pasal lang chu in chai tauvin, tun numei langa. Hina, insunga dinga, asang dinga lom pasal langa kijahtona na vat ji le, kihetthem to lou jeh a na linglal kha am le, pute hon kithalam lou ven na, hiche vat nalai ti chu, nin seipeh un lang ajeh chu, jo ding le, agang ganga thil kibolna chu bol khel jong aum thei mai ahi jeh a chu. Koi tabang kabol linglal kha u kati, diuva lom kati kha lou um le, nin hetsah un ti chu pute ho koma taona kanei. Tuna, numei lang, ikhat ka i, koi tabang avat kha na mai le, nin hetsah un ti chu, ima kati hi tin tun numei lama, ana che tau tin, numei langa, pon ve, sangpi diuva, akhan na diuva chun, Pi Hatchin, api Lonu, tunun ala dingin, pon ve, sangpi ding. Pi Hatchin, api Lonu. Ahung nunga dom e. Ani na in, Pi Ngaijalam, api, hung ding doh pi lo ti pan te. Pi Ngaijalam. Athumna in Pi Lunkhongai, api Pi Lunkhongai, api. Alina in Pi Domneng, api. Angana in Pi Hatching, api. Pi Hatching. Pi Hathin, api. Kei min jong kimu khom khom. Agupna hin Pi Jamlhing api. Jou a kasei ma bangin, numei lama jong kan bolna uva, ding nal anom jongle, jou tengle, pepe na keihon kabol, pepe hi kaga bol chai chai tha ding in. Asagina in, Pi Nemjahat api, Pi Nemjahat. Agetna in Pi Ngahkholing api. Akona in Pi Nemneilhing api. Pi Nemneilhing api. Asomna in Pi Thinkhohoi api. Pi Thinkhohoi. 11na in Pi Lamneihoi api. Pi Lamneihoi api. Lamneihoi. Toham, Pi Lamneihoi. 12na in Pi Neilhing api. Pi Neilhing. Pi Neilhing. Pite lang sese ahung kichai ta, tolhonin tun anute langa ana pan kit tau hitin. Anute a hin Nu Lunneichong apen anu. Nu Zoneichong apen anu. Nu Veikhonem anu neo. 15na in Nu Lingkhotin anu neo. 16na in Nu Ningjakim anu neo. 17na in Nu Hatkhohoi anu neo. Nu Hatkhohoi anu neo. Am nei ko da wa. 18na in Nu Neiting anu neo. Anu neo. Ban le 19na in Nu Lingngaiching anu neo. Nu Lingngaiching. 20na in Nu Chingneilun anu neo. Chingneilun anu neo. Khatna hi Nu Niamneihoi, anu neo. Nu Niamneihoi, anu neo. Anaonu kiti, anaonu. Hello, num ho. Anu a bona bul lang ha bol jo a, bul lang se se ka ra sim ne. Hey. Nu Neihoi, anaonu. Battery chu charging hoi nam, hoi dong ka veo. Charging lo lo. 22 channa in Nu Lhingkhoneng ani. Nu Lhingkhoneng ani. Ani, ani. 23na Nu Neikim ani. Nu Neilam ani. Nu Hoikholing Tubul nu. Lutna, thi chuna. Nu Hoikholing Tubul nu. Nu Hoikholing. Nu Ngaideiching benu. Nu Ngaideiching. Kakipah e, Pathen in, Pathen in. 27na in Pi Themngaineng. Api. Haosapi, Pi Bung, Pi Haosapi. Hi dan hi api kimu ati ja chu. Achaina in, tunu Chingpi, tunu Chingpi. Kasei ma bangin, hiche kan jihna lah uva hi koi tabang jih hai kha, jih lhinglel a um kha ahile, insung miten kiphatlam nei u hilin. In le bol thei ahi jeh chu, hai le bol thei ahi jeh chu. Kiphalam lou pen tu kaga bol pen hin um kha ahile nin hetsah un lang ga pedoh pai me ti chu, insung miten upate koma hetsah ahi. Lou ta. Hai, um kha. Na chai tin sei ma bangin, jing hijongle program inei nalai uvin, phat um nalai jin, itiham khat a bol khel, bol lhinglel a um kha jongle, ana kija phau hitin, chutung jui a chun, bol be dinga lom, tunia ana jao kha lou um mai jongle, ina hah uva, hitabang ngailut pi hi, ina kipe thei nalai u ahi ti chu, ahung kam konte a kona hetsah le ti tin, ipi jongle, ahung kam konte a dinga kin khat dama Pathen in jona ichan u ahi jeh chun, phat chai le khat in kisem u kating ti u tin le, in neite langa kona tua bol diu ham, in nei u la bol ham ti chu le mo, kin hitan tin na. Eiho kin khat iga chai nau dinga chun, apa in phat chom a tao khat in nei tu tin na, chu chu eiho kin tuni a dinga, lung kalsonna lam man le mol ikhupna chungchang hen lang, ngailut thilpeh ipe nau hijong, ikin khat ichai nau, eiho, hung kam konte a ichai nau khat dingin, phat chai le khat hung sem tu ti chu tuna eiho kin le phat tante. Tao na mang yo, tao le, tao te. Pakai nalungsetna neichan uva, kalennau leiset chung boina le hahsatna, thina manna, longjin khoisatna mun hijongle, hiche lah a jong nangman nachate nangailutna te ho, keiho ahung gamkonte kahiuvin, hilai muna kanupateu ahin, tahsa damsel a neikoi uva, atisa phatna kalunggel te ho, pentui sehseh kanei jiu hijongle Pakai tunia suhbulhit thei jam jal in nang kahin thangvah kahi. Neidinpi uva, neilamkai uva Pakai tu phat chan gei neikithopi bang uvin, jing nikho teng, thai nikho teng jongle nangman neilamkai kit uvin tin hin kataovin kahi. Tunia keiho tute hon Pakai, kahung gamkon uva kahin polut cheng cheng te ho hihen lang, kabol ding uva lom ho hijongle kahin chai tauvin. Hiche jouse hi Pakai kaputeu lunglhaina kahi thei joh kit diu nangman kakah uva palai hung pang un lang, phattheina neipeh uvin tia hijeh a chu, kipa thusei a thangvah puma hatchungnung ka Pakai Jesu mina pan nahenga kahung tao ahi. Ale. Ajoa, ina bang kiti. Ajoa tai don chu, sum sing chu he a. Abana, keihon jong kabol, kabol u hin. Masapen a, pasal ho kan. Masa anu le pa te mai, ko te na. Anu in ahin bolsah ding. Nu Nemjalam anu apen anu. Abana, a unu. Nunga Lamngaiching anaonu. Abana Lamkholal pa. Bepa, bepa Lamkholal. Hi mate pun hi o. Abana, Lalpu Tukul. Abana Pa Lukhochun. Lukhochun. Api Domning na. Achu a kun, api pa, api bin tu. Abana Kamkhotinthang apu. Abana ni Pa Seikhohao apaneo. Pa Thanglet, Pa Neo. Pa Seineo, Pa Lin. Pa Thangpao, apa Neo. Pa Lungkholam, apa Lin. Pa Seikam, apa Lin. Pa Seikhotinthang, apa Lin. Sei ko ti thang a palin. Pa sei ni, a palin. Pa sei hin, a paneo. Pa sei hin. Pa sei lam a palin. Golhang Letminlal a naopa. Pa Khailen a gang. Pa Mangpa a upa. Pa Letkhohao a upa. Golhang Johnny a upa. Johnny. Pa Khupkholen a upa. Pa Thangminlen a upa. Apa ham, apu ham, Lunkhojang, apu. Pasal kichai, pasal a bathroom um le, na bathroom le se ta lo. Nu Neilam. Bana hi Nu Neilam. Ichong tu la bin do. Ningjalam. Oma. Ningjalam. Ningjalam. Ningjalam na. Nemjavei, anu Len. Nu Nemjalhing, anu Len. Nu Nemjalhing. Bana Mongjava, anu Neo. Abana Lhingboi, anu neo. Lhingboi, anu neo. Abana Nemneikim, anu neo. Nemneikim, anu neo. Kimchin. Hingchin nu, Hingchin. Abana Nu Domsi, anu len. Nu Tingbem, anu len. Tingbem, Tingbem, Tingbem. Abana Nu Tinglam, anu neo, anu len. Tinglam, anu len. Nu Tinnu, anu len. Tinnu, Tinnu. Tinnu ang wala pi do. Nu Tinnu. Abana Nu Phalhin, Phalhin. Phalhin. Abana Nu Kimboi. Kimboi, Kimboi. Kimboi, Kimboi. Nu Rebek. Nengneikim, anu, anu. Nengneikim. Nu Neikholim. Anu. Nu Nengneikim, anu. Nengneikim. Nu Ringjaba. Ani. Nu Kimbom, ani. Nu Kimbom. Nu Tinkhohoi. Nu Tinkhohoi. Nu Hatkholam, anu len. Hatkholam, anu len. Nu Nemsi, Nu Nemsi, abenu. Battery in choi o. Nu Tinkhol, Tubul. Dongkhonga api. Ponsil ni hin choi tiri vo, chule asang dinga, insung mite a kona deisah chu Pu Pastor na. Pu Pastor Genjatung, ama nang ponsil khat hung sanpeh utin. Anina a eina lahpeh diu chu Pu Amkhothang. Amkhan na. Nang, na mai le lang hin, ngailut ponsil khat kaga silpi nom diu chun, nei hung dindohpi diuvin kahin kou e. Anina in Pu Amkhanthang, apu. Hung dindohpi uvo. Hat chaina ding hi, apu, kapu hi thu, sin sen lang, an ko tao na na. Tuni program hi, i alai le kipah be. Eiho ni kilam thu hilou. Pu le pa tia kona, i chepi te ho ni kigong ho chu. Aban ban a hung che uva, masa a kipat a, athu a ni kihoulim uva. Tuna hi toh molso um jeh in asan tabang. Ei molso thei nau Pathen ei jeh in Pathen kahin thangvah e. Kipa thu neocha kasei nom in. Thil i gon teng le hin, Pathen apan lou a le, i dei bang in alolhing thei poi. Tu chunga program teu kaven ahile apat a kipan in. Boi um poi, alang lang a hin thanom tah in ipang uvin. Tuni lhah in jong ibol ho hi masang lai pute pate ho vang chun ana bol pon. Ahinla, achang dinga kilom, bol dinga kilom, tehse ho, u pate ho, bol chu in napi jin. Tulai hin, kilungset jeh le kingailut jeh in, ibol uva le, tulha pon ho jong chu, aman kisim ta kholam pe ding ahitai. Ahin chu, aman lang chu thupi poi. Kingailutna kilungsetna jal a jeh bol u ahi chun kipa. Hichun tuni program hi, hung pon tia gel jong leu chun. Iti dan a program hi ta kibol ham ta na gel mai thei u ahi. Akigel in ahile. Hung dan dan tulha in ahung ding u, kihou ding u. Satha jong jing le hun program ding kibol ding ahile. Angaina chu. Ahinla tulai hin, gam chom chu gamla tahtah um hi jeh u chun. Akigel in ahile. Agom lang jeh a bol ding in pha ana kisa. Hia tulha ima jouse hi in kina hilai a. Kino jouse chai ding. Teng le jing le houin a program kichai chai le chun. Hilanga vaikon ni kana kisem u le. In kijot diu pa chu ni kidei a chun kibol ding tin. Hichun lunggel toh kitoh lou ni kibol kha jong le. Lungset tah in nei ngaidam diuvin kahin thum in ahi. Teng le tulha hin, hiche program hung kichai teng le hin. En ne na min tin, thil ijakai pedohna pa hi. Kana gel uvin tulha hi pedoh pha ham. Ti chu sahap ho, ahilou le dang dang ho se hi kati uva le chun. Phat hi agei jep tai. Hichun jing le, houin program kichai chai ding. Pe ding ho jouse sahap hen lang, akhun hen lang, numei thil kan hen lang. Ahilou le dang ho jouse pe ding a kilom jouse hi. Jing le bol ding ta tin. Tulai hi, hiche ang kichai chai le, bui ne ding u. Hiche kah kihom, chomcha kihoukhom ding u. Kihoukhom jou le sakong um intin. Hi sakong a chu, tunia nang vaikon nau, nan pu ho jouse hi, insung mite hon, kakai ding u teng le, phat chung kichai ding ahi ne. Chomcha tamcha khat chu, hetthei nei diuva chu kahin sei in tin, kakipah e, kakipana ho chu, kei jong damlou kahi ni jong le, hitabang kipana, katanu in, anu pa thu ngaiya, Pathen dei hin ko mana, hitabang lang langa dinga kipana, kasodoh ho kagel le kakipah in, hijeh chun dammo sasa kahung ahin le, atu chomcha khat chu kahung nei doh a, kakipana kahin sei in tin, tuna ban program ho chu pepa in, hung in tin asei lam chu ma. Amen. Tua hi, ni ti tu jing lo. Ni di ta in, ni di mai taona mang ding in, Pastor Gentung ama ko te. Sakong um di ho chu la hi langa, asung langa, na insung langa. Adang sese chun, hita hin hung ding un, hiva bu na kila diu, me na kila diu. Na neh chai phat u le hiche aning langa khu. Bu kong chu khuva khun na koi diu. Na, sil louva na koi diu, aning langa khu. Khotcham lang kikoi ta, khotcham lang hiva maintain na. Hiche chu he. Bu kong ne, na neh jousau, bu kong nupi. Chen ni mo. Nipi ding chen ne, percent jang na. Ding u te. Ale. Kum ta ni le, na kiu mo le. Hallelujah, hallelujah, ka biu le, ka biu ka Pathen u Toupa, lungdam ngen na tate, hi leitung site mate tampi te kom kala, lengin hinkho jang man leng jong na itna le, na hepina te toh, ka mimal khat cheh uva, nung veng, nung kembit a, bangma boina umlou a, tuni a, ka tunu, ka tanu, ka naonu, ka sanggamnu, U Jennifer, Khaken na ding le Toupa, tunia aman amol te genna program te, tute lam le insung mite kihouna te, boina bangma umlou a nung johsa ta man jong lungdam in na kia lungdam in pu pu nuai. Toupa, mi tu tan a, mi kei deu a ka sem kiel, ka bol kiel, na mi kun louna le na dei lou lam bang ka bol kha kiel, mi kun na dei lou mai na kiel na, ka sem kha kiel le ka bol kha kiel, ka ding a na bol bol ka don na ka ding bol bol ke ina don thu ki ung. Ui, pai teng teng in, den teng in, an bol ke, ui, kei ta ban kun. Hi an kong le an te na suhset khousa hi ana Toupa, imana le jong. Nangma in atha ang suhset khousa, ane tapou a dinga tha le jung le thisan a pa khat le khat, i semna kanei thei jona dingun. Na guljol sa nga atha ang guljol chi le, na khut sem tho kon na Pa Jesu Christ min in punga bi. Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, kanghoi lai sul dingin, lhahna ni athom lhung. Na chunnu naobu sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toidon lai na jon e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lan kan hao ve. Hamjang phat insung nu sem dingin. Gun ngailou um ponte, insung min na itnan i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lan kan hao ve. Hamjang phat insung Alang lang a tua tu sese hi, asa kit nei le. Nung teng le boina ma le ka he, hiti le kibol le, ti le kisei ti hi, hetthei na dinga chu, pute pate hon, na sa bu na bol le. Hijeh chun tuna jong chu chu, alim chu tho le in. Ti chu dotna ahipoi, chu hi chu mani dot chu ahipoi, thugin tah ahi tina ahi le na. Hichun, hichung sanga hi, numei chapang koma, kilhon jouse hi, man le mol pu mo sei thei lou ahi chu. Tuna hi alang lang a jong, haosa pu jong ajaovin, lamkai jouse alang lang a hi, kikon tuna hi, nehkhom ahi. Tuna hi, ibol jouse hi, isei ma bang uvin, khonung chan geiya dinga, kingailutna ding, kihepi tona dinga bol ahi chun, kinahna kibol nom louvin, program te sai uvin, tuchan geiya thilha te Pathen thangvahna amen. Man le mol thu hi tuni hin, nangho ikom diu chun keihon kavailhah nau chu, ijat mo jong kati pouvin. Thilkeng ding khat toh, keiho motete kache nau kamanu chu, Siljou gi, ki khat toh dah khat toh. Lutum lai su su le, le yam le, masana ta bai ta na. Hicheng chu hin, hiche chunga chu nahon pha nasah dan dan chu hung kigo uvin, tia kavailhah uvin. Tunin nahon jong, dangka 80000 nan pouvin, 10000 na hi, CP ding chan pi tauvin. Abei khat nan bol uvin, CP anung ji, amei khai toh, jou ni ahi tan na. Teng le 30000 hi, jou li na kisan pi uvin. Tua hi, khutai le, jou gup na, tai jou ni va le. Hichu, na kichin uvin ten, hichu ho chu. Tuna hi, seima vang nahon jong, numei chapang koma nan doh tin, hitin kana bol u, hitin nang le ti tin, ti bol tin. Tuna man vang chu kichai lou ahi, sei ding kanom uvin, ahinla. Khat beh chu, umlou a le, nahon, naote dinga chu, ahin lam khat beh lou. Ita ding khat chu, chan hi kipu tu hi. Keiho hin, Sun le pai chu itamkhat a kihom tho a, kicheipeh lou ahipoi na. Khat beh beh chu apum cha kichai a le, kimuto na diu. Numei a nung sanga le che ding pa cha chan chu, um thei lou ahi a chu chu kibol tin nahon jong mo sa louvin. Chu kipah tah in, neo tang, thu tuna, ibol lou thu ahi ti tai ti chu, hetthei na kan sei tin, keiman. Taona hin ding kate ho, kan sei me chu na. Tao te. Pakai Pathen, na lungsetna kachang uvin. Ka program thei a ban ban kachal uvin. Tu achaina geiya jong Pakai. Enkong chan geiya, Pakai umkhom thei a kamu uva. Man le mol thu a nei la kai jong le. Sei le thei a, boina kinahna kibol nom lou kasei phat, ti jen lam ba ka. Chua hung to ho semse hi, tu jong program a dinga hettoh a pang ahiuvin. Ti jong le Pakai nangma lhagao vin, alang alang a. Lhagao vin eiumpi uvin lang, kinahna kibolna kabol jouse hi, Pakai khat le khat kingailutna kinungsetna neisoh uva. Hiche, hang uva kilui a che ho jouse jong. Pakai in, ani ho dinga tahsa dan le thisan a neisoh uvin tin, janga jong thangvah puma, huhhing puma, Jesu mina kan. Teng le saha ho na. Thil ken ho jouse hi jing le bol hi bang hi. Ka hi kino hi. Jingkah in ho hi vang ni kiti ho le. Chom chom ya chi le. No ho jouse ho. Ka na hong ding ho. Jingkah ni khom. Ting dingin. Jingkah le ba ni kiti hi. Cha le nao vin hamphan, sum le sil in hamphan, vaikun le vailhun in, Pakai in na veng hen. Khen ahi, alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding thahna nan ka lhau ve. Thamjang phat Insung lou.